kudi usauga gulilabe nanga solo la ledesia odeja chirugu goshuye na panji nanga ngadi zonyadi sasigulijani umboro bagari gulinji mwera nanga wanu gulinji kudi guboma usteri hausi gulinji nanga watuta waduga baji nagada zile dio gulinji oh gulinji digudalila ino oh gulinji amalawi gulinji no gulinji umabenya madzuka bwanji omvera tikulandireni pa wireless ya Times lero pa 7 July. Ine ndi Benedetta Chiwandamia. Programu yathu yachiwiri msabatayi ya kulinji imene timabwera pano ndi nkhani zosiyanasiyana kukambirana nkhani zomanga dziko zachitukuko komanso magawo ena. Sindili ndekha mu studio muno, ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaya Benedetta. Ndadzuka so bwino. Yazikomo. Nkhani yathu imene tikambirane ntsiku la lero ikukhudza ufulu wodzilamulira. Tatha zaka 62 ngati dziko tili pa ufulu wodzilamulira. Enafe half of that kunali kulibe. Koma our forefathers analipo ndithu kumenyera kuti dziko la Malawi likhale pa ufulu kuchokera ndithu mchaka chimene chija cha 1964. Koma tikayang'ana pa zaka zimenezi makamakaso chaka chino tinaona mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika nena ndithu kuti anthu tipempherere dziko la Malawi ngati mbali imodzi yokondwerera kapena kuti yokumbukira tsiku limeneli. Anakambaponso nkhani zopititsa patsogolo ntchito zachuma ndi magawo ena. Koma lero tifuna tiyang'ane kuti zaka 62 tayenda motani. Pofika pano tili pati ngati dziko. Ufulu tikuunenawo ukufikira magawo onse nanga kumbali ya chitukuko tili nawo ufulu umenewu kumbali ya chuma magawo ena. Kodi kuchokera 1964 kufika pano tingaloze chani ngati dziko kuti yayi izi ndi zimene dziko la Malawi lachita kuchokera pamene linayamba kudzilamulira lokha. Ndi tiliso ndi anthu amene timakhala nawo amene amayankhula pa nkhani zosiyanasiyana. Dr. George Chaima amene amayankhulaponso pa nkhani za ndale ndi zina. Robert Mkwezalamba amenenso amayikirapo ndemanga zawo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza umoyo wa anthu. Komanso tili ndi atolankhani athu amene ali mmadera ndithu Innocent Kalikokha, Patrick Nyirenda komanso Nelson Gonjani amene akhale auchiza ndi Amalawi kufuna kumva ochokera kwa iwo kuti 62 years of independence ngati dziko tayenda motani. Mwina tisanayambe kupita kwa anthu kuti timve mbali yawo Chaima komanso Mkwezalamba. Innocent, ndikakufunsa kuti 62 years ngati Malawi tayenda motani tikamayang'ana pano tikamapanga reflect tikuyang'ana magawo ati. Ndikozonena kuti zaka 62 tili pa ufulu wodzilamulira. I think mwina background yongonena kuti mbuyomu dziko lino linali pansi pa Britain. Britain inkanena kuti feyo ndi dziko lawo amatiyang'anira tinali British protectorate kumene amatiyang'anira. So anthu aku Britain aja ndi amene amapanga zinthu zambiri kuyendetsa ntchito za boma ndi zina zambiri. Kuchoka pamenepo 1964 ife tabwera tatenga dziko lija. I think ndikoza kunena kuti first few years mwina Amalawi anaona kusintha kwa zinthu zingapo kuti atikhoza kukhala ndi atsogoleri athu, atikhoza kukhala ndi anthu athu mwina kumakhala m'maofesi ofozi maofesi ena munalibe akuluakulu okuti Angereza amakhalabe akugwira ntchito. Kwa mwina zaka zoyambirazi zimapereka chiyembekezo kuti khangati dziko likupita kwabwino. Komano kunena chilungamo tafika pena ponena kuti khangati njira ija yatitayika, njira ija yasokonekera kwenikweni chimene tikhoza kuloza ngati dziko kuti ayi pa 64 years dziko la Malawi lapanga achieve izi zoonetsano kaufulu kaja I think zimene zijasi zoona zili ngati mwina mwana
amene amakhala ndi makolo ndewo auza makolo kuti aya ndikuchoka akoyambirira makolo amamumvetsa mwana uja akakhala kuti akayendayenda amabwera madzulo ngati akuzacheza kudzangodya nawo nsima kupita kunyumba kwake kuja ukagona pena makolo amamvetsetsa komano zikafika pona kuti mwana uja mpaka namwina akakhala nyamata wakatenga mkazi wakwatira ndi adzibweranso ndi mkazi uja sodzadya sima akomapita ukagona abereka ana kupita sokadya sima ukagona pena pake mazanira kuti aya chimwene khangati inuyo tu nyumba muno simunachoke inu mudakalibe nyumba muno ndi zimene zikuchitika ndi dziko la Malawi. I think tinkaona ngati kuti mwina tikanena kuti tikulandira ufulu ife tizidzilamulira tizipanga zinthu patokha tikhala full independent koma if you can see minus donors ndekuti timakhala kuti tikulira kwambiri if you can see zinthu zonse zimene tikupanga patokha zimaoneka ngati kuti tikutenga mastepe awiri kupita kutsogolo 8 kubwerera kumbuyo so ndikhoza kunena kuti pa 64 years takhala ndi zinthu zimene ndikhoza kuti it's mixed komano kwakukulu sitikupanga reflect kuti ife ndi dziko limene lakhala zaka 64 lili paufulu odzilamulira. Anthu ena amafotokoza kuti nthawi imene ife timakhala kuti tikulandira independence tinaliko bwino kuyerekeza ndi China. If you can see if you akuzena ya paundi ndi kwacha inali 1 zinthu ngati zimene pano pa weyawi tili kuchiphedi kwambiri kuchoti siti kumakhala so anthu amene ndi omasuka anthu amene tikhoza kuzidalira patokha zambiri so tikuyang'ana kwa amayi athu omwe aja kuti amayi ndidzangodya akenako ndikagona kunyumba kapena ayi lero lokha atangondipatsa kaufa kuti ndikaphike kunyumba independence yeni sikuoneka. Chabwino timveso Dr. Chayima mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino kaine kumene kunonsenu komanso ndianzanga mine tina ulimodzi program. Ndadzuka bwino ankwezalamba mwadzuka bwanjiso? Tadzuka bwino kaya kumeneko studio. Tadzuka so bwino tithokoze kuti muli pamenepo. Tiyambe ndi Dr. Chayima tikukamba za 62 years ya ufulu odzilamulira ngati dziko. Mukhulupirira kuti ndinene kuti Malawi yachita motani tapangako zinthu zina zotionetsa kuti ngati dziko mwina atapita chitsogolo tikayang'ana kuchokera pamene anatisiyira adzungu. Tikokera pamene wanena Innocent kuti dziko lino tinali ndithu ngati ofinyika ndi azungu chifukwa chake timafuna kuti tichoke mu kufinyika kumene koko ndikhala omasuka kuti tidzilamulire tokha chifukwa chake timakamba nkhani ya independence kapena kuti ufulu. Tikayang'ana pa zinthu zimene walankhula Innocent zikutsamira ndithu pa zinthu zimene zimafuna munthu kumpatsa ufulu. Ufulu woyamba tikhoza kunena kuti timauyang'ana pa ndale kuti kodi ndale anthufe tili bwanji tikulamulidwa mwankhanza utsogoleri umene tikumakhala nawo ukumalingalira kuti iwowo akamalamulira dziko akumaziranso kuti amene tikuwalamulira ndi Amalawi komanso Amalawi anzathu pandale tinganene kuti be ufulu ngati umene timaufuna tili nawo ndithu chifukwa timatha kuyankhulatu momasuka mmene timayankhulira nthawi zambiri mwina kuwunikira ngakhalenso kudzudzula kumene boma ngati sili kuchita bwino kapenanso ngakhale atsogoleri andale timawunikira timadzudzula timakhala ndithu mwamtendere. Tikhoza kutero kuti ufulu umenewu wakulankhula pandale tili nawo uja timati democracy. Tikayang'ananso mwina ngati anzathu amabungwe osiyanasiyana kalero mabungwe anali ofinyika kwambiri panali mabungwe ochepa okha mwina amene amangothandiza kupereka masopo kaya akaunjika kwa anthu koma mabungwe wodzudzula pa nkhani za ndale anali ochepa kapena anali ofinyika kwambiri akatero amatha kumangidwa amboni za Yehova amatha kumangidwa koma ufulu umene uja onse umakhudzana ndi ndale. Ndiye tikhoza kunena kuti ufulu pa ndale pakali pano ndife anthu ndithu omasuka tili pa ufulu koma ufulu wa ndale subwera okha pamafunanso maufulu ena ngati mmene amadandaulira Innocent kuti anthu ena amatha kugona kunyumba ndi njala zimene zija zimakhudzana ndi umoyo wa munthu kapena tikhoza kunena kuti
social freedom, socio-economic freedom zokhudzana ndi chuma, kunena kuti chuma ndi umoyo wa munthu zimayendera limodzi. Amene ajaso ndi maufulu. Ufulu tikamanya kuti munthu ali ndi ufulu wake, sumangokamba kuti ufulu chabe ungoti umene timadziwa ngati ufulu, komanso ndi ufulu umene umalumikizana ndi ufulu wa independence pandale, kusonyeza kuti dziko tsopano anthu ndiwo masuka. Ndiye tikayang'ana pambali ya za chuma, Amalawi chuma chikuwavuta kwambiri, amene amakhala ndi chuma ndi ochepa kwambiri. Ndiye mwatsoka akumangokhalabe Amalawi omwewo. Ndiye Amalawi ambiri amene ali ndi chuma ndi amene amaoneka kuti chiyambi chawo ncholumikizana ndi anthu ena andale. Ndipo anthu andalewo ndoti anali ndi mphamvu nthawi zina anali mboma, kapena ali ndi mphamvu ali mboma. Ndiye magulu amenewo ndi amene amapezeka kuti akulemera. Chifukwa chake boma likamasintha kuchoka chipanichi, iwo samachoka nkukalowa chipani chimene chalowa mbomamo, chifukwa ma connections awo adakhazikitsidwa pa maziko andale kuti azipezera chuma. Chifukwa chake mukuona kuti chuma kwa anthu ambiri amene akulemera ndi amene amapanga nawo ndale, amene amagwira ntchito mboma, kapena amene ali ndi ma connections mboma. Pambali pa anthu mena obwera akunja ngati anzathu amwenye amenenso amagwirizana kwambiri ndi anthu oyendetsa chuma cha boma chimene amagwiritsa ntchito kufuna kuchiononga kudzera njira yakatangale. Ndiye tikhoza kunena kuti amene akumalemera ndi ochepa okhaokha amene ali ndi ma connections, pamene anthu ambiri akumudzi amene amavutika nthawi imene yathangata ija pano akuvutikabe munjira ina pambali ya chuma. Chifukwa chake akapita kuchipatala amapezeka kuti mankhwala kulibe, akapita ku sukulu anawo akuphunzira pansi pa mtengo, komanso ngakhale amene akuphunzira mtimaklasi timene tilipo aphunzitsi ndi ochepa, komanso mwana wa mtsogoleri kapena anthu akuluakulu ogwira ntchito kaya mboma kumeneko mwana wawo sapitapo. Ndiye mkhoza kuona kunena kuti tsankho lapa umoyo wa munthu kwenikweni palibe ufulu umene munthu ali nawo. Ngakhale tizitukuko tina tachitikakobe mdziko muno, mwayapo ndi yapo mwina nthawi ngati ya Dr. Banda inde anamangako masukulu abwino okhazikika ndi zipatala, kubwera Professor Bingu wa Mtarika anayesetsa kuita naku China kuti mangirako ma building ena amakono. Komanso tikhoza kunena apa kunena kuti monga ngati nthawi imene tilipo pakali pano tikukhala koma mwina tingadererebe kuti chuma chikuvuta ndithu, ngakhale utsogoleri umene tili nawo ndi utsogoleri umene tikhoza nenaso kuti uli very tolerant muzinthu zambiri zochitika. Chabwino, Dr. Chaima ndithokoze kuti mwatitsegulira motero. Ankwezalamba tikamva zomwe afotokoza Dr. Chaima akambapo ndithu kuti ufulu wa ndale tili nawo, tikumatha kulankhula zakukhosi, koma magawo ena zikutivuta. Tinene kuti mavuto amene tili nawo pakadali pano akuchokera kuti kwenikweni? Tinene atsogoleri athu ativakanika kapena ndi system yathu imene ilipo kuti mwina sili mu ndondomeko yonena kuti ingathe kutukula dziko la Malawi? Zikutivuta ndi pati kuvuta kumeneku komwe kulephera kumene tikunena kuti zambiri sizinachitike maka magawo otukula dziko nkhani za chuma chikupangitsa zimene zizi ndi chani? Ziko kwambiri, I think pali zambiri mwina mene tani kunenedwa kati kuti tinali ndi chiyembekezo mene timalandira ufulu, komano mwina tinalisundika phuma pang'ono kunena kuti sitinamvesese kuti kodi cholinga cha ufulu ozilamulira patokha ndi chani. Ndiye mwinaso kanzaka 30 ka zimenezo za malemu Kamuzu kapena chipani chimodzi sokonezanso machitidwe a zinthu, chifukwa chonena kuti mmene timataya Kamuzu nkuzayambano kuti tikhale patokha matipate ndi zina zoterozo, ndi tinazammaso mabreak kwambiri nkupanga kuti zinthu zasokonekera. So tikazipanga summarize today zikuoneka kuti nkhani yakulu imakhala yoti wani kukondera kapena kuzikundukira chuma. Boma timatenga ngati chida chophulira chopezera zofuna zathu ngati individual,
malamulo athu ndomveka bwino mgawo zi 12 onena kuti ulamuliro ulonse umachokera kwa anthu, koma kawirikawiri akatsogolera athu akatenga maudindo amayiwala kuti kodi anthu ati atumikire bwanji. Kumakhala kayi kuti azitumikire iwo adindo, akachita bwino mwina ayambe kutumikira Malawi. The 5 years yathu imaoneka kuti ndiyo chepa kwambiri kuti munthu azitumikire yekha. Ndekuti 5 imakwana zaka zitatu amasakumbukira kuti kusogolo kubwera so zisankho ndisachoke mu office ndipange zoti anthu andisungebe andikhalebe nawo, ndipo tero paja pamene tikuononga zinthu. So zikulu zimene tazatipangisa tidononge ndi nkhani ngati zimenezo kuti Katangale wapita patsogolo, mathandizo oyenera like mzipatala mwathu mene angosoleramo, mabwalo athu a milandu kupeza chilungamo mmakoti ndi mwina moteromo, kafuna kupeza china chilichonse ndikuti unyeme kuti upezeka bwino ndithu, kaya upeze malo kumene unyeme kulanzi ositisatira ndondomeko ziliko. Komano timaona kuti tikasatira ndondomeko zija mwina zilichedwesa, ndiye iwonse adindo amatengeranso kuti ndi ufulu wawo opezerapo mwayi onena kuti munthu amene akufuna malo mwabwinobwino aje anyeme kuti zichitike mwachangu. Afuna passport aduse kwa anyamata ku immigration kuseri kuti zitheke passport itheke. Kadzavi license imene wapanga masiku 40 kukaphunzira kunsewu akubwera beuku hayi ndithu panyemedwe diziroweponso zina. De kachidwe kamene kamakhala kuti ndalama sizikulowa mu system imene zimenera kuti zirowere, ndiye mapeto ake ndiye tukamba kuti economic independence tilibe ngati dziko, kuthekera kwa chuma tilibe chifukwa choti ndalama zikupita madera olakwika ndipo zikupitanso kwa anthu ochepa amene akukanika kuti athandize chitukuko cha dziko lino. So zimenezi ndi zimene za nyanga nthenje kunena kuti kufika lero 62 years tidakalibe osalira malinga ndi maiko amene tidayambira nawo limodzi kuti mwayang'ane nthawi imene 1964 kuti kodi tinali pati. Mukukumbukira ndithu anzathu aku Singapore adali osaukisisa 1967 kanisa kulakwisa Kamuzu adatumizapo chakudya ku China kuli njala kumeneko. Koma leroli kodi tili pati. Zambia imene anzathuwa adatipitirira. So titakuloza tikuzake tulozeka tunena kuti mwina takwanisa kupanga izi tikukhala ndi ufulu olamulira okha mademokrasi tikumapanga zisankho bwinobwino kuzilamula tokha kupezeka wina kupita patsogolo, madzi mwina kuyeserabe kuchitabe improve kuti tikumapeza madzi koma pano tikunena pano madzi afiya dzulo ya mmafiri pano ndikunena pano ma 7 kulo kulibe madzi. Tikanena mafoni ndi wachabwino kale tikanakhala kale nthawi yakamuzu petibwe zitanyamuka tibwera ku MPC wireless ndipo imodzi. Panopo tikuyankhulana pa foni ndili ku 400 km 300 km kuchokera kumene muli kondeka technology kabweramo ndithu imisewu tina tachita improve mmene tikunenelamo. Koma nkhani yaikulu imakhala kuti target yathu amene tipasida maudindo apa sikuyang'ana kuti president yekha famuna nthawi zina timasokoneza kuti kodi boti kamati atsogolere timang'ana ngati president koma tiyang'ane unalesa amene alibe kudindo chabwino. Ni maprogramu afomu okonza kuyambisira ntchito kaboma koma ano tinapezeka kuti tinangosintha system koma anthu amene akugwiritsa ntchito system sidakonze. Chifukwa chake lero servant amene akulandira 800,000 akuyenda chigalimoto cha Puma chi GMB cha 400 million kuti kodi zakhala bwanji kuti munthu ameneyi apezeke ndi zinthu zimenezi. Makontract amene tingopasana fwa choti uyu ndi wakwathu uyu ndi wochokera uku mapeto ake ntchito pa ground sikuoneka zikutera kugawa pena kusapitisa bwino patsogolo. So chabwino mwina tikambirana patsogoloko kuti mindset change nkhani yadali ineyo ndimadandaula kunena kuti mwina ndale zathu sitinazembesese tikazasiya kuchita ndale zachipani tikuona ngati zikoneleza tukuka chifukwa tizakwanisa kuti kaya ndiwa chipani chanje kaya ndiwa MCP kaya ndiwa chani ngadali ndikuthekera kuyankhula ndi azungu abwere mu boma lathu atitandize tankwenda azungu tipeze thandizo kaya uyamata kupanga zakuti kuyendesa chuma pa kampani timulembe chuma chimenechi osang'anira ndale chifukwa
mpendanena paja kuti nthawi zambiri tikatsintha maboma kuti muone zochitika zimene zinali mboma lapita ndi zimene zikuchitika pano sikasiyanise kwenikweni mpeza kuti machitidwe ake ndi omweyo koma mwina malonjezano anali osiyana. So tikazasiya ndale ngati dziko mwina tizamba kuyenda ndondomeko yabwino yotukula dziko lathu. Chabwino ndisanafike kuti tikuyenera kuyenda motani kuti tikonze zinthu zimenezi munafotokoza ankwezalamba komanso achaima munafotokozapo zinthu zingapo zokhudza kuti pali ena system yathu sili bwino. Timaona anthu ena andale yoti amasamuka ndi chipani chomwe boma likasuntha katundu amangalowera uku kenako ikatere anyamula apita uku komanso mwakambapo nkhani zokhudza katangale amene akuchitika. Funso langa nkumanena kuti mavuto amene wawa zikuoneka kuti it's an open secret ngati ndingabwerekere mawu amene mchingerezi aliyense akuziona zolakwikazo zikuchitika si chinthuso chodzidzimusa chachilendo koma amene akuyenera kupanga polisi nzake ndi ndani chifukwa zafikano paja zikukhala ngati kuti mavuto tikwadziwa makapulitsi tikuwaona koma palibe china chilichonse chimene chikuchitika tapanga normalize situation. Amene akuyenera kupanga hodi anthu amenewa accountable ndi ndani talekerera ngati dziko achaima komanso ankwezalamba 2 minutes. Kuyanga funso limeneli amene akuyenera kuchita hold accountable anthu amenewa ndife anthu chifukwa chakuti boma la mdemocracy aeni ake ndi anthu. Chifukwa chake ufulu wina umene tidaulandira ndionena kuti tili nayo mphamvu yakusankha ndi kuchotsa atsogoleri amene timakhulupirira. Koma mukhoza kuona kuti ngakhale kuti mphamvu zimenezo zili ndife anthu timayesetsa ndithu boma tikaliona kuti likufoka timalichotsa nkubweretsa lina. Koma chimene chimachitika nchokuti anthu andale ndi amodzi. Pena timaona ngati kuti ndi anthu odana. Hayi, anthu ngosadana, anthu wangogwirizana zedi, anthu ndi amodzi. Chifukwa chake ndinanena kuti tikamachotsa ngati boma ifeyo ngati aeni ake boma anthu through the boat anthu ajawo amene tachotsa aja amakatengananso kumbaliko chifukwa amakumana nkumakambirana iwebwera izagwireso ntchito limodzi ndi amachoka kumene tachotsa kuja ndikubweranso ndikukakhalanso part of the same government imene tangoyikhazikitsa kumene. So pamenepo mukhoza kuona kuti practically palibe kusintha kwina kulikonse. Tangosamutsano dzina la utsogoleri kapena dzina la chinthucho institution political institution tangosintha ichipani mwanjira ina nkungoyika chipani china koma part of governance mbali ya utsogoleri imakhalabe yomwe ija the rotten crop imakhalano blended ndi gulu ina yatsopano. Ndi amene amaononga kwambiri gulu imene latsopano kapena boma limene tangolisa mutsawo amakhala anthu oyipa aja amene ajokaso kuononga kuja nkudzakhalanso nawo part of the new government. Mavuto amenewo ndi amene timakumana nawo nchifukwa chake tikuona kuti kaya ndi nkhani zakatangale boma ili lakatangale boma ilo lakatangale boma ilo lakatangale aliyense wakatangale anthu awa olemera anthu awo olemera awonso olemera anthu acho olemerawo amakhala modzimodzi ngati mmabwera ena atsopano amangokhala ochepa chabe chifukwaso ochepa chabewo angoona kuti iyayi ukusonani ndikhoza kukakhala nawo malingana ndi mwayi wa uyo amene ali patsogolo dakhoza kundiyikapo. Pamene tikutero awawo akulemererabe dziko likutitimirabe anthu wamba akusaukirabe zitukuko maiko anzathu akutukuka lathu likulowabe pansi. No wonder China is developed. Anzathu ku China chimene amachita nchokuti munthu amene akugwira ntchito ya boma saloledwa kukhala ndi business ina iliyonse. Akakhala ndi business amene amamuza kuti zipita uzikapanga business yako. Simukapeza nduna kumeko ili ndi ma business akampeza nduna wa mtundu umenewo amamanga kamtsekera
komanso maiko ena akapeza munthu wamtsogoleri akuchita katangali akangomugwira amakanyonga. malamulo onyonga aja ndoyipa kwambiri, koma mbali ina amapereka ndithu mantha kuti atsogoleri azigwira ntchito yawo bwino polingalira anthu wamba amene amayika m'maudindo amenewo. ndiye mavuto akulu ndi akuti ifeyo ngati anthu mphamvu yeniyeni ndiyochepa. mphamvu yayikulu imene timakhala nayo ndiyongothandizira kusamutsa awa kuchoka apa ndikukalowa uko, kapena awa kubwerera kumene analili, koma akabwerera amapezanso njira zokakhala part of the government system. ndiye mavuto akulu amene tili nawo. ankwezalamba kwa mphindi imodzi talekerera kapena ngati dziko talekerera kwambiri. ndikupitana nawo achaima kunena kuti mphamvu zokonza kwambiri zimene zili m'manja mwa ife. komano vuto ndira tinganena kuti umphawi, chifukwa atsogoleriwa ayesesa kuti atisiyebe mu mphawi kuti tisidalira kwa iwowo. chifukwa kafukufuku wa Minister of Finance mwachitsanzo posachedwa anaonesa kuti anthu 91 mwa 100 alonse amadalira kwa anthu ena kuti apeze chochita chawo. sonza limene ndi anthu 10 okha amene amasa kuzimira paokha. anthu 10 amene ndi amene akukalowa mundani. mphamvu zimene tili nazo ifeyo zoperewerabe ndi zomavotera anthu kuti atuluke mboma kapena alowe kwa anthu ena. komano mukayang'ana kuti 91% kapena anthu 90 mu 100 timadalira anthu ena kuti atithandize. anthu ake ndi amene akukalowa mundani. chifukwa pa zisankho kapena posankha anthu zimakhaso zaboza. chifukwa chonena kuti nthawi imene ija ndi imenenso nzika zambiri chifukwa cha umphawi uja tunena uja umapeza mwayi onena kuti mwayi wanga wopeza chithumbo changa ndichi, chifukwa boma alisiriza ndithandiza koma mwayi wanga ndi nthawi ya kampeni. ndiye masankhidwe atsogoleri amakhala a uyo amene wandipasa ndalama zambiri, osati uyo amene ali ndi kuthekera kosintha dziko kuti lipite patsogolo. ndiye mudapeza kuti ndi ochepa amene amayikapo mtima kuti tifuna atsogolera abwino kuti atisogolere dziko lisinthe, koma ambiri amakhala kuti tadya nawo kapena atinyemera kuti tiavotere tiasankhire. so takerera ngati nzika chifukwa ndifeyo amene tikuyenera kusintha anthu amenewo. tikuyenera kusinthanso malamulo athu. unali liko provision na kuti anzathu aphungu tiziyambira aphungu ngati tinachite bwino taitani abwerereko ku nyumba ya malamulo. lamulo limene likanabwera likanapereka mphamvu ndi mantha kwa ma MPs, linapereka mphamvu kwa Malawi ndi mantha kwa ma MPs. chifukwa pano kuboma likalowa zoti kaya muchita mademo kaya muchita chani tili muno mpaka na zaka 5. ndekuti pena limafika soma matama mujama ku challenge aniso ndinu nzika amene mudayika mu office yo. so tikasintha machitidwe athu a zinthu ndekuti zonse zitunenazi za corruption zizathu tasoma tizida tunena kuti mtsogolero kuti ngakhale nakuyika iwe kuti ndio nduna yanga koma ngapezeka kuti wabachimanga ndalama zachimanga za Malawi za ku Zambia iwe suspend. iwe ndi nduna ukusowesa madollars makuti Amalawi kane opeza madollars ndalama kusunga weka au kuchose kandi judge amene zoti ini nduna inde kapena uyu ndi president koma kugamula kunena kuti a president mwalakwisa mosankhira malamulo osaopa ayi. koma vuto lake ndi limene manena kuti chifukwa ndi ndalama akapalamula amapitaso kuseri ndikakumana ndi akukhoti aja mulandu wanga ukubwera kuno chonde mugamula motere ife kumati ndi koma sichimakhala kuti chilungamo. so mwina tikuyenera tisinthe kwambiri. tene ndikhala ndi conference, National Awakening Conference ya chilungamo tizakhale tizamasulani koma izakhale oti iyendetsera msonkhano umene azakhale wa independent kandi mzungu amene adzachita kubwera zimali solution izo ndi azatipase nokuti ndeyamba linopanga implement. mwina tisapangana mwatima woona kusiyana ndi pano timaopezana kuti katipanga ma economic recovery zimangothera kuti tachongesa kwa forward bank koma the actual action zochidilikana makhala mulibemo fati madziwa kuti apapa tikufuna 11 billion ya budget papa 11 ipo ndikuti 7 ndi athu ali kuti all. so tikuyenera ndithu kusintha kuti nzika titenge umwini kuonesa kuti tikuyika anthu mu office oti atithandiza komanso ngati pamene zalakwika tizizuka usati ziopa foti anena kuti ndine opposition kapena ine ndiwachani ayi kuyankhula ndithu tili kuonza zinthu mdziko muno. chabwino timvenso kuchokera kwa Malawi Innocent Kalikokha ali ku Nsanje. Innocent wadzuka bwanji? ndadzuka bwino nadera une wadzuka bwanji?
inenso ndadzuka bwino ndikulolola yankhule ndi amalawi. Chabwino tikuti ine ndine Daniel Phiri. chabwino aphiri pamene dziko lino lakwanitsa zaka 62 lili paufulu odzilamulira ino muona kuti ngati dziko tapanga zolozeka. Ineyo ndikayankha ndimayankha always makhala panyuto pakati ndi pakati. Zokhozeka zimene zidachitika pa nthawi yangwazi maso anga andaona pandali nyamata wamkungwazi adabwera. Zofoka zina zidachitika pa nthawi imeneja taona timavuta kumalawi kuno ndi ichi timachita focus zina zikalephereka pa president kodi president yekha ndi amalamulira dziko ngati monga ngwazi adai kunena mawu kuti ufulu amalawi anzanga tatenga kwa azungu koma dziko tatenga koma ufulu ndikugwira ntchito molimbika tisayembekezere zinthu zizabwera kuchokera kumwamba ngati mana ana Israeli mchipululu iyayi mukuona ndipo zinthu zidali kuchitika munthu kamuuza mwana akuti tiye kumunda kalimi kuchokera mmene mudzapeza zinthu zambiri sukulu mmene school fees zapezeka zimene tataona masukulu ikafika pa nkhani ya masukulu ila kumangidwa sukulu zambiri anthu umbani njewa kumiti boma zabweresa malata ndikumanga lero sukulu zimene za 19 zana zikuonekabe zili strong pamene lero munthu inakapasidwa contract kumanga sukulu 3 years yakalapa kale sukulu ija futi kala wankalasi sipano tilowe kalasi ife ndi mmodzi azifundisi tinkagwiritsa ntchito mabuku English grammar kumphunzitsa mwana chizungu ku primary ali kudziwa koma lero mabuku aja aunjikidwa kuzomba kwa kaivis mabuku aja aunjikidwa kudomasi kungokhala mabuku aja kusonza kuti kudana ndi china chilichonse chimechitika pa utsogoleri tikadana ndi nkhope ya munthu utsogoleri wache nduna zache tingati kupitiliza chitukuko chimene chachiya kuchita iyayi ndipereka chitsanzo njanje iyi yena kuti ipitilire njanje adabweresa ndi azungu tikuno padali zifukwa kutenga anthu athu akuno kagwira ntchito ku South Africa monga malebas kuti njanje kuti ifike kuno ena ndinu ana simazidziwa zimene kuti idafika bwanji njanje kumalawi kuno kuchokera ku South Africa ina jakenso azungu amishonari ali kufa mumtsinje muchiyomo ndiye kuti anthu akaenda zinthu zawo zimaonongeka ndiyo imaonongeka ndiye pa chilichonse chimene timachita even pa nthawi ya president abakiri muluzi free education free primary education ena akasutsana nazo koma ndi amalawi omwe weti lero anawasa kuphunzira molere lero nkhani iyi yatusa mtalikai free secondary school education ena sizingatheke ine sindanenaso pano pa times pano kuti zizatheka pa mtsogoleri ndi nduna zake ndi amalawi tonse kukagwirizana tikufuna ubwino wachitikire amalawi mukuona ndiye zina pa utsogoleri zimakhala zolakika zili mmenemo pakale pano pachiruka chinyengo kantchito kuyenera ujeni talanjibe 10 million lero anthu akachaja manager ntchito imene yakula kwa basi 40 million zonse zokuba kulemera munjira yakuba tikafika kumbali ya nsewu amene ali ni matulaki ambiri kumalawi kuno tikakamba nkhani ya njanje samasangalala iye komanso matulaki awo yakuononga nsewu tikafika chitukuko lero malawi adali mdzenja fukulika tsopano pali miyala yambiri imene kupezeka kuli Longwe kumulanje kuti akhoza kuifukula anthu zaka ana amene abwera ku South Africa ku migodi ku miyala amene malicense atuke masango salembedwa ntchito so mwachiduli wambiri muna ndi zinthu ziti mungozitchula kuti izi tapita ku isogolo izi tikuoneka kuti sitinapita isogolo oho imene ndikuona pa democracy tapita kutsogolo freedom of speech tapita patsogolo koma pa hard working atibwerera mbuyo ndipereka chitsanzo podali FMB pamuza kuti adimati mbewu sale kagula mudzi ndi venda kumona kuti ndalama zitenga kuti apasidwa muna ni munthu andale muna ndi wa business alimirerwa kugulidwa mwakuberedwa takutukuka iyayi atukukabwanyi venda kukangula mbewu zija mwachinyengo mukuona chabwino muna maganiza kuti tipite chitsogolo ngati dziko tiwenera kutanga kuti tipange focus zinthu ziji kuti tipite chitsogolo tiyena kuchita zinthu izi first mgwirizano winatu wanena apa kuti andale akamaona ngati akudana sakudana amene aja iyayi ndi amodzi amene aja tikagwirizana ife anthu kumidzi iwo andale aja ndi adzipulisa tikhale mwakuti chitukuko tichite mwakuti tiyendese mwakuti ku openness kukhala wotseguka zinthu ziyenda kuona kwanga ndikuona kumene kuti zinthu ziyenda
tikakhala ngati kuonana adani timasafara ndife iyo akamba apitiru kuthokozeni kuti munalola kuti mpereke maganizo anu program ineyi. Benadetto munthu mmene ndachezera ndi amene wa apiri. Ndathokoza kwambiri Innocent. Tilowerenso ku Mchinji Patrick Nyirenda alenso ndi Amalawi amene afuna kupereka maganizo awo. Madzuka bwanji Bena kumeneko? Ndadzuka bwino Patrick, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Apapa ndili ndi mmodzi mwa Amalawi amene afuna atapereka maganizo awo pa zomwe tikambirana tsiku la lero. Amwene dzina lija komanso udindo. Ndina Andrew Mwanza, nzika pano pa Mchinji pa boma zomwe kwambiri. Zaka 62 tili pa ufulu wodzilamulira, mungautenge ufulu umenewu kuti tenda motani ngati dziko? Tithokoza azungu kuti anatisambira m'manja potithandizira kuti Amalawi tikhala mfulu, ndipo tithokozenso angwazi Dr. Chikamuzo Banda amene adayamba kuliteka dziko la Malawi mnjira yabwino kwambiri, ndipo zidathandizira kuti dziko komanso ngati nzika panali mapulogalamu amene amamthandizira munthu ngati nzika kuti akhale otidalira ngakhale pachuma. Mwachitsanzo amatheka kuti akakhati walima zakumunda amapeza kokagulitsa, komanso dziko limatheka muna kogulitsa ngakhale kunja, ndeti dziko limapeza forex komanso nzika yagulitsa yapeza ndalama ndi makhazi kuyenda bwino kwambiri. Koma kungochoka mu ulamuliro wa ngwazi kufika mu ulamuliro wa democracy wakhala kuli ngati kunja amati mbewa zapamkuku zimene amati wayigwira ni yake kulibe kugawana. Ndi apa kuti khozo nende atsogoleri amene tikuwasankha mboma la democracy sakutithandiza ngodzi kundikira ambiri ayona adyera, ngakhale tikumasintha boma kuti atasintha boma tachoka chipati chakuti koma onse zoideka zawo ni chimodzi. Ndipo timaika atopita kokasankhawo jeno khangati kasankha angelo amene abweseri kusintha, koma akangoti tasankha tayika m'mipando zoita zawo zadyera komanso zopangitsira Amalawi zingosaukira. Tingapange chani kuti Amalawi tione phindu la ufulu kuno kumakwathu Amalawi? Chimene tingapanga ndiyoti boma libwetse mapulogalamu zothandiziradi kuti nzika zikhale zodzidalira pachuma. Mwachitsanzo pulogalamu ya Sabuside yosiyana kwambiri ndi imene angwazi ankachitira. Angwazi ankapanganso pulogalamu ya makalabu ankapereka fertilizer umene munthu ankabweza after walima, koma mapulogalamu a Sabuside apanopa nopangitsati munthu akhale waulesi komanso osalimbikira. Komanso pana pulogalamu ena a social cash transfer, pulogalamu zimene zimapangitsa munthu kulandira thandizo la mtukula pakhomo mwina zaka 10 wamuna ngakhale nkhuku pakhomo ali. Tonzeni mapulogalamu ena ofunika kupanga revise kuti pulogalamu ikuthandiza sikuthandiza, ngati sikuthandiza tisiye ipange china. Pulogalamu za Sabuside ikuthandiza amene sikuthandiza, ngati sikuthandiza tisinde tibwetsera pulogalamu ina akuthandiza. Mwanzatu ku Zambia panga pulogalamu zomwe za thandiza zikante kapena fertilizer kuti makalabu. Mapulogalamu ene akupindula kwambiri kwake kusiyana ni kuno kwathu ku Malawi. Ndeti khozo neti ngati ufuna tione kusintha pulogalamu kujene boma likhale pansi lipange revise zinthu zambiri cholinga kuti amene afuna kutukuka kumbali ya chuma atukuke, koma osati munthu woti afuna kutukuka pachifukwa pulogalamu amazizi osathandiza boma. Upezeti munthu olimbikira sakudziwika, upezeti munthu amene asakuita bwino amenenso amenenso alita mbali mwina wakuba na amene akulemera koma ali waulesi. Bena ndimene mundipenda chezera ndithu ndi mmodzi mwa Amalawi kuno ku Mchinji. Pitirira ndichokera ku Bata. Ndathokoza kwambiri Patrick. Innocent, tamvatu maganizo kuchokera kwa Amalawi ku Mchinji komanso ku Nsanja. Amalawi ali ndi mfundo zabwino zimene mwina zithaso kutithandizira kupititsa patsogolo dziko. Ankwezera mbasha ima anafotokozanso magawo ena amene zikutivuta ngati dziko, nkhani za ndale, masystem ndi zachinyengo. Mwina ungayikirepo ndemanga yotani? Mwina kumva Amalawi amene ayankhula aku Nsanje ndi aku Mchinji. I think akupanga complain about my systems. Zone kuti akuona kuti my systems athu sakugwira.
afotokozapo nkhani za maphunziro oyambirira aja kuti aya mabuku timapatsana English grammar buku padakale pano mabuku mwangosunga pakuoneka ngati kuti mwina akupanga highlight kwambiri systems failure imene mwina sitingakani kuti kuno ku Malawi nkhani ya ma systems ikuoneka ngati ndiyovuta kwambiri pamwe zimenezo pakubwera nkhani yokhudza Katangale yakambidwa kwambiri achayima amatsindikako kwambiri kumeneko abwera Ankwezalamba atsindikako kwambiri komanso kumva kuchokera kwa anthu wakuti amene akugula chimanga chokhala ngati kuti amene ali ndi matraki sakufuna kumva za njanji kuti njanji ikonzedwe so I think the general feeling is ngati dziko zikhala ngati kuti sitikukokera mbali imodzi ena akupanga pu kuti tipange develop ena akupanga pu for personal interest so I think ndi nkhani yayikulu imene anthu akuiona ndi nkhani yayikulu imene mukuona kwa anthu akuona ngati ikutipangitsa kuti zaka 62 tikhale ngati kuti tayima pamodzimodzi sitikupita chitsogolo chifukwa cha personal interest ineyo ngati zanga zikutheka basi zayimira pomwepo bola zanga zizitheka pamene sitikuyang'ana zona kuti dzikoli zinthu zikutheka so pempho kapena funso likupita kwa adindo kuti kodi adindo akumayang'ana interest ya anthu onse penanso kumadzabweranso kwa ma individuals kuti ngati ma individuals I think anthu amapanga point out kuti amapezeka kuti munthu amene ali ndi interest ati kupanga budget ya 11 trillion koma 7 trillion ikupita kwa anthu chitsanzo chimene chaperekedwa anthuso patokha are we able to love our country patokha osati fati zanga zikutheka basi zanga zokhazo zikhale pamene popo tiyang'anenso kuti ena zikuyenda bwanji so ukhoza kuona kuti anthu amene nawo palaini komanso anthu amene atapeza m'madera osiyanasiyana akuyankhula chinthu chimodzi ma systems athu sali bwino Katangale akuoneka ngati ndi wokwera kwambiri tinapanga abandon zinthu zina zimene zinali zabwino for the sake of politics I think Ankwezalamba akambapo nkhani ya politics kuti timayang'anira azipani ndifake zinthu zina sizikuchita bwino mwina ndi yankhuleka zinthu zitatu zimenezi for now chabwino ndibwererenso kwa achayima ndi Ankwezalamba pamene tikumaliza kuti tikukamba zaka 62 mavuto tawadziwa komwe tikuchokera tikudziwapo tiwavumiriza tonse kuti zinthu sizikuyenda bwino komano kupita chitsogolo makamaka tikamayang'ana ufulu pa nkhani za chuma ndi chitukuko tidikirirenso zaka 62 kapena tikonze pati kuti mwina tikamadzabwera pano chaka chamawa kaya in 5 years to come tidzakambe nkhani zosiyana mwina ndiyambe ndi Ankwezalamba 2 minutes iye ikhale mphindi imodzi tatsala ndi nthawi yochepa khomelelano nkhani yonena kuti personally ndithakuona kuti chikhulupiriro sichinafike potalika ndikuona ngati kubwera pano kuti tiyambe panopo tizukenso ngati Amalawi tipite chitsogolo ndikuona ngati mayi kuti ambuya anatipasa kutalika amene akulamulira padakali pano advantage chimene ali nayo ATM ndionena kuti sakuyenera kupanga za ndale komanso ali ndi legacy yonena kuti asiye mbwalo chimene chikungofunika ndichoti ife Amalawi timuthandize kuti agwire ntchito adayamba bwino pambala anthu ena ake amene tinkayembekeza kuti mwina awalo amboma amuchani pacha amene amachitika ndale mbuyo koma anasiya leadership imene mphamvu zimene zikusoweka mdzikomo pafunika kuti azipita zinthu zosiyana so tikazuka ngati samabunge kaya mahala kadadala kuti akutokuwa pango zakuti kapena kampani yakuti yagulitsa amalisi hotelo mosaoneka bwino kapena atone jono wapanga mwakuti zisamachite kutenga so 2 weeks or 1 month asanachite kwa action timpase mphamvu tinthandize kuti zinthu zolapikazi azipotolera tifonera matero but amene ali is not accountable to any of these people amene wasankha aja iyani akuyenera kupanga check Amalawi so tikakamba nkhani ya zachuma sitikukhulupirira kuti mwina tingamwike pagulu anthu kuti alibe chuma ali nacho koma he has the capacity to deliver and do things differently so chimekuona ine chona kuti ife Amalawi tizuke komanso tigwire ndiye osati ndi chipanda tikuyenera kugwira ndiyeyo ngati president ulipa pale ndipo aloledwe anthu omuzungulirawa tipemphe tipeze njira yonena kuti asamusokoneze pati tidikire zaka 62 pakati paso pakubwera nyangwira zina kusogolo kuzibwerapo nyangwira zina silipinda china chingeso koma tigwirise ntchito APM yonena kuti analikale mboma momwemo
mavuto athu akuwadziwa, tsogolo lathu akulidziwa, tili ndi migodi ndi zina zotero zimene tikati zigwiritse ntchito kuti tikule dziko lathu. Ndi tinkakamize iye ayambe kupanga zinthu zabwino, asiye anthu amusinjirira awa. Chabwino. Mona ngati takuyamba kuyenda kuti tichite bwino chisogolo. Pamene ife tikuthandizana ndi Amalawi kuti tizizuka ndi kupanga zinthu zotukula tokha kuti kati zitukule ma business ndi zina zoterozo kuti tichite chisogolo. Chabwino. Kuti Amalawi akalima zinthu zipita kumeneko osati mafoli akumati gula ngati ujena kugula sawa wani. Chabwino makwambiri. Dr. Chaima, mumalize motani mphindi imodzi. Linene kuti ufulu wenyeweni dziko lililonse umatanthauza kuti anthu akhale ndi chuma chokwanira, akhale wodzidalira paokha. Kwa nthawi zina timalozanso kwambiri za laboma chifukwa chodalira kungopatsidwa zaulere kuchokera ku boma. Ndikukhulupirira kuti nthawi imeneyo Amalawi ite tiye tikhale anthu odzipereka ndithu mmene zimayenera kuti tikhalire. Chachiwiri nchonena kuti sizoona kuti anthu olemera azingokhala omwewo nkumangopatsidwabe mpata kuchoka boma ili kupita boma ili omwewo anthu ake omwewo ndi anawo ndi zidzukulu zawo ndi zibwenzi zawo, zinthu ngati zimenezozo. Ndikukhulupirira kuti nthawi imeneyoyo ite atsogoleri athu ayambe kulikonda dziko, chifukwa nthawi yodzikonda yowoka yakwanira chifukwa chakuti adzikundikira kale chuma zimene apezazo ndi zokwanira. Tiye tipatseko mpata anthu ena amene alibe, chifukwa chakuti tikamakamba za ufulu weniweni ndi umenewo. Ankwezalamba akambapo zofunikira kumthandiza mtsogoleri wa dziko pakagwiridwe ka ntchito. Atsogoleri athu timawadziwa, tili ndi atsogoleri ena amene amaoneka ngati okonda dziko koma salikonda. Koma mwina tikati tiyang'ane pa utsogoleri umene tinawo wa Profesa Mutharika, ndi munthu uja mukhoza kuona kuti malingaliro ake si adyera kwenikweni. Akanakhala adyera koyambirira kuja sakadaonetsa chidwi chofuna kusayima nawo pa mpando umene alipo ngati president. Tonse tikudziwa kuti anachita kukakamizidwa ndi Amalawi kuti akhale pa mpando umenewo. Mwa iso tinamusankha ndi kukhala mtsogoleri wathu. Masomphenya a President Mutharika ndi abwino. Imene ndifuna kulankhula pa nchakuti anthu amene amakhala akugwira ntchito ndi mtsogoleri amadziwa kuti president sagwira ntchito yekha, amadalira anthu ngati amene wowo. Anthu amene wawa akhalenso patsogolo kuzindikira choyambirira masomphenya a mtsogoleri wa dziko. 30 seconds. Chimene afuna kuchita achieve ndi chiyani, ndipo angapange mwa mtundu bwanji kuti zimenezi zikomere dziko lonse ndi mtundu wonse wa Malawi. Zinthu ngati zimenezo atazindikira, ndikukhulupirira kuti mavuto ngati amenewa akhoza kuchepa. Ndathokoza kwambiri Dr. Chaima. Innocent, timalize motani. Pakambidwa nkhani yonena kuti I think independence anthu akhoza mayipanga interpret mosiyanasiyana. 1964 Amalawi ambiri amene alipo pano kunalibe, komano independence yapanga evolve pena mati ya ife tifuna maufulu tiziyankhula mwina at that point akhoza kuona kuti anthu ali independent. Koma summary imene apanga achaima yonena kuti independence imaonekera kwambiri when you are financially stable. Example nimapereka kuyambira icha kuti munthu amene wachoka pa khopa wakolo wake ngati sali financially stable amapita soko nkucha kukaja kena kuzimatheranso kuti makolo achaka ya munthu yali ndi ana ake tani amamba kuntumaso ngatiso mwana wa pakhomo pompo chifukwa kuti independence yenini palibe. So ine ndimaona ngati tiyambe kupanga ma efforts onena kuti tichotse dziko lathu mu umphawi, tichotse Amalawi mu umphawi, chifukwa kuti Amalawi ali mu umphawi amalera kupanga zina zilizonse. Izi zikuchitika za ku South Africa is an indication yonena kuti pena pake independence yathu icha si kuoneka bwinobwino. Tizipita m'mayiko mwina azikalithamangitsa bwererani kwanu mukakonze kwanu
tilibe kuthekera kumeneko ine ndimaona ngati kuthekera kumeneko kukhala ngati tili nako koma ma systems athu ma structures athu kukhala ngati they are broken. We need to fix that and move forward. Chabwino tikonze ma system athu independence imene Malawi ikufuna pano ndi achitukuko komanso chuma tigwirire ntchito limodzi ndi kuthandiza kutukula Malawi. Ndithokoze kuti nonse munali pamenepo, tithokoze Palamya tinali ndi Dr. George Chaima komanso Robert Mkwezalamba, tinalinso ndi atulankhani athu Innocent Kalikokha kumsanje komanso Patrick Nyirenda kumchinji, muno mu studio Innocent Mphongolo, pamakina ndimafunanso zina kuti pamakina Innocent Mphongolo, Chisomo Khasu kuonetsetsa kuti tili pano tikumveka, komanso Malawi amene mmatitsatira ndithu pa matsamba athu maka pa Facebook pa Times 360 Malawi. Ine ndi Benedetta Chiwandamia, timalizire pamene pa programu yathu ntsiku la lero. Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji wakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani wale akoti ya kujibaji kuti usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija shirugu yena panji nanga ngani zonyati sasikulijani kumboro bagani kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga panji nanga atemziledio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji